Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! ATR telekanalında kene de marafon devam ete, dörtünci kün. Endi bu studiyada Gülsum Halilova, men, Ayder Mujdabayev, Osman Paşayev alıp barıcılarımız ATR telekanalı rast kelgen problema aqqında aytmağa devam ete. Bu sene de Ukraina devleti ATR telekanalına maddiy yardım berilüvini kene de toqtadı. Amma sebepler Biraz deñişti, endi deyler ki, siz bir özüñiz degilsiñiz, sizge beñzegen daa başqa bir bile vişateller bar deyler, demek bu bazı bir matbuat vastaları da ola bile, bastırılğan demek gazetler de ola bile, demek olar da Ukrainadan demek işğal etilgen territoriyalarğa yayınlay ekenler ve olarğa da maddiy yardım kerek. ATR telekanalı dey ki, biz qarşı degilmiz, u telekanallar da, gazeta olsun, radio olsun, Kerçekten de maddiy destekke muhtaclar, berilmek kerek. Ve lâyıqlar. Lâyıqlar ve bu destekniñ kölemi, demek, beş, on kere de arttırıla bile. Demek, maddiy yardım arttırılsa, bu telekanal, gazetalar daa da çoq yayınlap bilecek, daa da çoq materiallar yapacaq. Onıñ içün biz qarşı degilmiz. Amma neçündir bu işğal etilgen territoriyalar reintegratsiyası meselesi boyunca Nazirlik, bu demek, başqa matbuat vastalarına ATR telekanalı içün belgilengen paralarnı bermege qarar alğan, onıñ içün bu problema mına rast keldi, bizim başımızğa kene de oğradı bu problema, onıñ içün küreşmege devam etemiz. Küreşimiz zaten qırımtatar halqınıñ küreşi endi qaç yüzyıllardan berli devam ete ve bu bizni yıldırmaz ve boysundırmaz mıtlaqa. Men şunı aytmağa isteyim, şimdi ATR telekanalınıñ maliy destegi böyle kesilgeni sebebinden bazı birileriniz ATR telekanalı qapanacaq dep tüşünedir. Men sizlerni temin etmege isteyim ki, ATR telekanalı, ebet, bizge şimdi böyle zor vaziyetke bıraqtılar, Bizlerim, bizim ögümizge zor şartlarnı şimdi ketireler ve biz bu şartlarğa ketmeymiz. ATR telekanalı iç bir yarışlarda, bu feyk yarışlarında iştirak etmeycek. Çünki ATR telekanalınıñ destegi bu siyasiy destektir. Ukraina ükümetiniñ tamır halqqa bergen siyasiy destegidir şimdiki cenk şaraitlerinde ve bu şaraitlerde bir de bir böyle maliy, kommertsion ve ilâhre faaliyetlerde biz iştirak etmeycekmiz, etmemelimiz. Ve şu sebepten çoqusılarıñız bizim qapanacağımıznı tüşünedir. Men sizge şunı aytmağa isteyim, ne olsa olsun, sayğılı dostlar, soñuna qadar Küçümiz qalmasa bile, men, Şevket olsun, Ayder Mujdabayev olsun, Osman Paşayev ve başqa mında çalışqan bir çoq diger ATR telekanalınıñ hadimleri çalışmağa devam etecektir. Çünki biz mında, bilmeyim, dairelerde oturmaq içün, para qazanmaq içün, arabalarda yürmek içün kelmedik. Bizlerge bu kerekmey. Biz mında Qırım içün keldik. Biz mında ğaye içün Halqımıznıñ sesi çalışamız. susmasın dep. Halqımıznıñ sesi susmaması içün keldik. Biz mında Ğaye ile çalışamız. Ğaye ise er şeyden küçlü şeydir. Bize şimdi canlı bağda Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov bar. Refat ağa, selâm aleykum. Hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar. Refat ağa, yañı mesaj keldik, onı siznen muzakere etmek istedik, çünki bundan evel bizim böyle Yo, belki Refat haberlerimiz. ağadan başta sorayıq, belki Refat ağada ATR telekanalınen bağlı Bir de bir yañılıqlar bardır. Bu marafon başlağanda ilk künü siznen bağlanğan edik. Sizde böyle açıqlaycaq, aytacaq şeyleriniz böyle muzakerelerden soñ yoq edi. Belki bugün peyda olğandır, belki yañı bir körüşüvler ötkerildi, yañı bir mesaclar açıqlay bilesiñiz. Haberler bardır belki. Yoq, şimdi öyle keskinden böyle sizlerge mesele çezildi ya da iç çezilmeydir demege haqqım yoqtır, çünki öyle haberler de yoq. Hepimiz yerlerimizde bu meseleni çezmek içün çalışmalarımız devam eteyik ve inşallah çezilecek. Men şimdi Gülsüm hanım söylediğine qoşulam. Birisi burada bu ATRniñ sesi kesilgenine ya da ATRniñ bu ekranda sonğanına birisi bunda bir fırsat bermez. Amma o qadar qolay da degil de, bunda onı añlamağa kerek, ebet, sağ olsunlar jurnalistlerimiz burada kendileriniñ vazifelerini yahşı bileler ve qazanmaq içün çalışmaylar, kerçekten de milletke yardımcı olmaq içün çalışalar. Amma jurnalistlerden başqa diger masraflı masraf etilecek ATRnen bağlı yönelişler bar. Çünki bu siziñ signalıñızı Qırımğa getirmek içün satellit ya da sputnik, çanaq antennalar bu bedava almay. signalları ya da oturğan daireleriñiz, işte bütün bu çalışqan studiyalarıñıznıñ kirası var. İşte burada gerçekten de men söyle demeye istemeyim ki, o qadar bu çezilmeycek bir şeyler, 50 million grivna dedikleri vaqıt, belki de ebet fuqare adamlarğa ya da işleri olmağan kişilerge bu büyük bir şey körünedir. Amma aşağı yuqarı 1,5 million yapa dollara çevirsek, ve devlet içün bu balaban bir para degil ve kerçekten de evelden de bu ayırılğan parağa ATR bütün kendisiniñ isteklerini becermez edi, çünki becermez degil, yeterli degil edi. Yeterli degil edi ve ATR becerdiği qadar başqa yerlerden de ya qazanır edi, ya destekler alır edi. Şimdi işte devlet bu yardım kanalını toqtattı. Amma eminim, açılır bu kanal. Men şunı sözüñizge ilâve olaraq aytmağa isteyim. Aqiqaten de bu künler içerisinde ATR telekanalımıznı destek etkenler çoq. Ayrıca bugün teşekkürni Bağçasarayğa bildirmege isteyim. Anda adını aytmayım şimdi telükesizlik sebepleri ile bir insan bizlerge 200 dollar yolladı. Çoq sağ oluñız destegiñiz içün. Refat ağa, demek, tünevin ne ise biz bundan evel bu meselelerni muzakere ettik, amma böyle temeliy bir şeylerni bilmegen edik. Tünevin, demek, bu Reintegratsiya nazirligi, siz de körgendirsiñiz, mesajnı aydınlattı, olar böyle bir beyanat ilân ettiler, demek, anda çıqardılar, yazdılar. Ve bu beyanatta, İstegenler çoq dep, e. Bu beyanatta bildirilgenine köre, sanki dersiñ bu ATR telekanalına ayırılğan 550 millionğa daa 14 diger böyle informatsion resurs yardım içün muracaat etken. Bizim malümatlarımızğa köre, sizde bu malümatlar bar eken, yani kimniñ muracaat etkeni, kim bu 14 telekanal, 14 resurs bilesiñizmi? Bu mektüpler sizge kelgen, doğrumı? Mesele, mesele isimlerde degil. Kerçekten de bu parağa ihtiyacları olğan radio ve televizyon kanalları var. Olar hepsi Donbass tarafından desem yanlış olmaz, amma Qırımdan da Çernomorskaya televizyon kanalı var. Amma, amma bunı söyleyeyim ki, burada bir türlü böyle bir sensatsiya yapmañız. Bu kanallarğa teklif ettiler. Bu kanallar kendileri varıp da bize ATRge ayırğan paranı bizge de ayırıñız demediler. Bunı işte bu bakanlıq tarafından bu paranı ayırılğan işte televizyonlarğa paranı qullanması bu yolunı bakanlıq kösterdi, ministerstvo kösterdi. Ve o sebepten şimdi bu ya Çernomorskaya televizyon kanalı ya digerlerini söyledik mi, Allah köstermesin, siziñ narazılığıñız ya da açuvlarıñız olara qarşı olmasın. Evet, oların ihtiyacları balaban bir şey degil. Baqtıq vaqıt amma 14 dane bir yere kelen soñ o da ebet yetişmegen yerden qoparması o da doğru degil. Doğru degil ve kerçekten de çünki ATR televizyon kanalı bu bizler böyle bir ayrıca ya da bizler dülbermiz, olar dülber degil de bizi ayırma sebebinden degil. ATR işğal etilgen Qırımğa bütün bu televizyon yayınlarını dağıta da ve aynı zamanda qırımtatar, ukrain ve rus tilinde bizim kibi böyle bir özel bir televizyon kanalı bu 14 dane içinde bir danesi yoq. Bunı da bilmeye kerek. Refat ağa, bu paralar belgilengeni vaqıt, bu keçken sene soñunda, dekabr ayında Ukrainanıñ bu sene, demek 2021 senesiniñ büceti qabul etilgende, ATR içün bu masraflar anda kösterilgen edi, kerek dep, ve halq deputatları buña qol tuttı. Bu qanun leyhasında, bücet qanun leyhasında, soñ ise endi qanunda bunda bile ATR içün dep yazılğan edimi, ya da bu tamır halqnıñ televizion kanalları ve tamır halq tili qol tutuvı içün dep belgilengen edimi, ya da böyle bir madde yoq edi? Şimdi bu bücetin leyhaları baqıldığı vaqıt, leyha proyektler baqıldığı vaqıt çeşit türlü böyle yazılı olaraq gösterildi edi. Men kendimizin tekliflerimizi hatırlayım. Bizler elbette ATR deyip, bizler çünki er vaqıt ATRni gösterdiğimiz vaqıt kene de işte şimdi söylediğimi bizler böyle yazar edik. Qırımtatar, ukrain, rus tilinde işte ayrıca böyle bir kanal Qırımdan quvuldı ve. Öyle deyip bu sebeplerni kösteredik. Amma ne olsa da büdce qabul etildiği vaqıt bu ATR sözleri orada qalmadı ve o sebepten şimdi bu işte oradaki bu yazılı olğan cümlege Reznikov şimdi onı qullanmağa tırışa da, amma onı hepiñiz bilesiñiz ve siziñ seyircileriñiz de bilsin, birisi dışarıdan bu televizion kanallarına paralar ayırılsın deyip, iç başqa kanallarğa böyle kanalların peşinden birisi yürmedi, gezmedi, tek ATRnen episi oğraştı ve deycegim, bu talap etmeye kerek olduğu vaqıt birisi yoq edi. Amma talap etip de bu paralar ayırılğan soñ, ne içün bu baqanlıq digerlerini de dedi, buyurıñız, buyurıñız siz de. Bu doğru degil. Ya nasıl tüşünesiz, bu qırılma noqtası ne vaqıt olıp keçti? Ne vaqıt mına, çünki ATR telekanalı. Men o qadar, men o qadar araştırma keçirmedim, yapmadım, o, çünki o, o qadar önemli degil. Bütün, bilesiñiz, bütçe ayırıldığı vaqıt tek bu endi bütçeniñ noqta, soñki noqtaları önemli, elbette, amma ondan önce çeşit türlü böyle argumentler kösterile, ne sebepten, nasıl, kimge, neçün bu qadar, ya öylemi, böylemi, ve bularnı hepisini kösterdikleri vaqıt, orada her bir yerde büyük harflernen ATR bar edi, başqa bir şey yoq edi. Biz, men şunı aytmağa isteyim, siz bizge aytasıñız ki, çalışmalar devam ete ve bunıñ içün sizlerge ayrıca teşekkürlerni bildiremiz, bizlerge yardım, qol tutqanıñız içün ve men siziñ bizni böyle sakinleştirmek istegeniñizni de añlayım, aqiqaten de çoq böyle panika yapmamaq içün, faqat diger taraftan bir çoq şübeler ne yazıq ki peyda ola. Bizge ayırılğan 50 million aqiqaten de çoq para degil, onı şimdi başqalarına bölmege isteyler, diger misal olaraq telekanallarğa ise 300 million qadar para berile ve biz añlamaymız ne içün, biz aslında, Refat ağa, doğru añlañız, biz qarşı degilmiz Çernomorkağa ya da başqa bir telekanallarğa paranıñ berilmesine, aksine, şimdiki cenk şaraitlerinde ne qadar çoq devlet bu resurslarğa para ayırsa, o qadar yahşı. Faqat biz añlamaymız, ne içün bu ATRniñ parasından yapıla, ne içün başqa, bilmeyim, başqa yerlerden alınmay, Qaynaqlardan başqa tapılıp, e. qaynaqlar tapılmay. Misal, Belsatnı alıñız, Poloniyada çalışa, Aqrusiyeniñ telekanalı, anda siyasiy qarar çıqarıp, başqa devlet bu telekanalğa para berdi, e. Biz mında tamır halqnıñ telekanalı olamız ve bizge ayırılğan bu küçük bütçeden bile onı bölip paylaştırmağa isteyler. Şimdi baqıñız, bir kere de diqqat etem. Şimdi devlet ya da baqanlıq, ministerstvo, diger televizion ve radio kanallarını bu ayrıca 50 bin, 50 million grivnağa davet etti. O sebepten siz o kanallarnı suçlamañız, qabayatlamañız. Aksine qabaatlamaymız, qarşı degilmiz biz. Yazdıqlarıñız yerde de bu olara böyle türlü qarşılıq olmasın. Şimdi baqıñız, olar da böyle ebet ihtiyac olğan kanallar. Ve kerçekten de söylediğiñiz kibi, şimdi men hatırlamayım, siz maña doğrusını söylersiñiz, 348 mi, 350 mi million para ayırıldı bu televizion kanallarına ve oradan 50 million ATRge ve 300 million Dom içün. 298 million bu Dom degen televizion kanalğa. Dom degen televizion kanalı bu devlet kanalı. Ve olar keçen senesi qurulmış ediler. Olar tek Donbass tarafına kendileriniñ programmalarını, yayınlarını dağıtalar. Ve elbette biz olarıñ, olarıñ çalışmalarına da kirişmege istemeyik. Amma tünevin qurulğan devletin kanalına qadar böyle bir büyük bir qısımı ayırıldığı vaqıt, men kene de siz söylediğiniz kibi biz oña qarşı degilik. Amma o vaqıt bu diger kanallarğa da diqqatını böyle çekip, olarıñ paylarını azlamamaq kerek edi. Şimdi devlet kanalı kendisi istediğinden qaldı, amma digerlerini bar endi az olğanını da daa bir kere parçalamağa isteyler. Bu doğru degil. Ve bunıñ etrafında çalışıyıq şimdi. Devlet tarafından böyle sesler kele. Deyler ki, başlayıq da, soñ-soñunda bücete daa bir-eki kerekli, daa yetişmegen paralarnı bücete gidiririk deyip, böyle sesler kele, amma kerçek daa böyle qonuşmalar olmadı. Refat ağa, mına Gülsum yañçıq sual bergende dedi de, bu Poloniya territoriyasında Belsat telekanalı çalışa, Poloniya ükümeti, demek, maddiy ceetten bütün episi zararla, demek, masraflarnı qaplay, demek, telekanal Beyazrusiyede olğan şeylerni Poloniya territoriyasından olıp yayınlamağa devam ete. Ve şimdi bu künleri Bu künleri ATR telekanalı içün başqa bile Baltıq devletleri de yardım qolunı uzatmağa azırlar, anda da problema aqqında bileler. Olar deyler ki, ATR telekanalını qabul et olamız, demek, öz territoriyamızda maddiy ceetten yardım bererik, kerek olsa, bina bererik, çalışmaq içün er şey bermege azırlar. Bu demek, başqa ükümetniñ vekilleri bizge böyle muracaatnen özleri teklif eteler, amma Ukraina ükümeti bu zaman, Ukraina ükümeti dep, bu vekiller, anda çalışqan Nazirler olsun, yolbaşçılar olsun utanmaycaqmı böyle teklifler, demek, endi açıq-aydın aydınlatılğan soñ? Ve siz şahsen bu Baltıq memleketlerini yahşı bilesiz zaten, olarnıñ pozitsiyaları ne, ne içün böyle olğanını. Men, men bilem ki, ATR burada yüzyıllarnen olmaycaq Kiyevde ve inşallah bir vaqıt biz buradan köçecek. Amma men eminim ki, bizler başqa ülkelere köçmeycek, biz evimize qaytacaq. Qırımğa, Aqmeçitke, Bağçasarayğa, Canköyge, evimize qaytacaq. O sebepten men ATR Kiyevden bu Qırım işğal etildiği zaman başqa bir ülkeye köçer deyip, men öyle tüşüncelerde degilim. Bu birincisi. Ekincisi, kerçekten de ATRge böyle destek etilmesi geçen seneleri Avropa Birliginiñ toplantılarından da qonuşmış edi ve hatırlasañız, bir qabul etilgen rezolütsiyanıñ içinde ATRge yardım yolları işte tapılsın deyip böyle bir rezolütsiya ketirildi edi. Şimdi baqıñ, er bir yerde biraz, nasıl size deyim, kerçekni söyleyik, olduğını söyleyik. ATR bu bütün seneleri Ukraina devletiniñ yardımsızlığından qalmadı. Yardımlar er sene bu vaqtecek yapıldı. Amma yapılğanı, birinciden, yeterli degil edi, ekinciden, az degil de, çoq vaqıtlarda işte böyle büyük nervalarnen oldı. Böyle toqtatıldı, vaqtında verilmedi, Az para yerinde soñ büyük masraflar oldı, çünki vaqıtında verilmese, soñ o masraflar ziyadeleşe, çünki cezalar bar, diger şeyler bar, fiyatlar öse. Deycegim, raat-raat bu yardımlar kelmedi, amma yardımlar keldi. Şimdi diger ülkelerden ATRge yardım olabilirmi? Olabilir, böyle teoriy olaraq, düşünce olaraq, bunıñ etrafında çoq çalışmağa kerek. Şimdi Belsat bir kere söylediñiz, Şimdi olarnıñ durumını bilmeyim. Men yaqın zamanlarda onlar, olarnen böyle bağlanmadım. Amma eki-üç sene evelsi men olarnen böyle sıq bağlantılarım var edi ve olarnıñ ofislerine de olmuştım. Olarnıñ durumu hepsinden çoq yahşı edi, ne vaqıt bütün büdceleri Avropa Birligi tarafından gelir edi. Amma bir vaqıt Avropa Birligi de dedi, biz, dedi, Belsatnıñ masraflarını Poloniya hükümetine rica etecek, dedi ve Poloniya hükümetine bıraqtılar. Poloniya hükümeti ise becerdiği qadar yardımlar etti ve Belsatta men olarnen bağ tuttuğım vaqıt olar da pek çoq zor durumda ediler. Şimdi nasıl bilmeyim. Amma söylediğimin neticesine kelem ya da soñuna kelem. Gerçekten de bu şimdi böyle farqlı ülkelerden ayrı sesler kele. Litvaniyadan millet vekilleriniñ sesi kele, Poloniyadan oradaki Poloniya parlamentonıñ reis yardımcısı Reznikovnen qonuştı, dedi, ATRniñ durumu nedir, dedi, Reznikovnıñ Varşavada edi. Ve digerleri de qoşulalar. İşte, beraberlikte bu ATRge yardım yollarını aramasını devam eteyik, inşallah bir şeyler olacaq. Bir şeyler degil, çezilir, çezilir. İşte bu Reznikov meselesine qaytacaq olsaq, bu Reintegratsiya nazirligi meselesine. Bilesiz, Reznikov ile bağlı bir çoq meraqlı böyle şübeler şimdi meydanğa kele ve siz tünevin özüñizniñ Facebook saifesiñizde de atta özüñizniñ böyle bir emotsional şekilde fikirleriñizni bildirdiñiz, soñki Reznikovnıñ böyle aytqanları sebebinden. Demek, aytqanına köre, sanki dersiñ Qırım işğalden qurtulğan soñ anda kirsetilgen rusiyeliler Ukraina vatandaşlığını ala bile. Bu devletiy bir pozitsiyamı? Yoq, daa devletniñ pozitsiyası degil. Şimdi baqıñız, burada kerçekten de böyle, aslı Ukrainanıñ siyasetinde biraz böyle qarışıq bar. Qarışıq degenim, iqtidar da yeni bu kelgen kişiler, elbette, endi arada bir buçuq sene keçti, yeni kişiler demege böyle çoq haqqımız da yoq. Amma nasıl olsa da, işte bu parlamentge seçim etilgen, saylanğan kişiler çoq böyle, bilmeyim, çoq böyle acayip yollarnen o parlamentke girdiler. Birinciden bu Sluga narodu fraktsiyasında o qadar böyle bu işke azır olmağan kişiler körem, amma nasıl olsa da işte cedvellernen millet vekilleri saylandılar. Ükümetin içinde de çeşit türlü taraflar kendi kendilerine çekeler ve ne ola şimdi? Baqıñız, birinciden Ukraina ve Rusiye arasında çoq zor böyle qonuşmalar kete. Çünki no Normandskaya, Normandskiy format degen olay daa toqtatılmadı ve bu añlaşmalar işte birinciden Donbass tarafında ateşi kesmek içün kesildi deyler ve imzaladılar, amma nasıl olsa da er kün bir dane, eki dane, çoq yazıqlar olsun, Ukraina askerlerini öldüreler. Ateş ille açıla. Amma kene daa, Allaya şükür, böyle, nasıl size deyim, gece-gündüz ve toqtamayıp böyle çeşit türlü toplar ya da bombalar böyle o qadarlıq qullanılmay ve buña da şükür deyik. Ekinciden, hapiste olğan kişiler, Qırımdan hem azı 130 denen ziyade ve Donbass tarafında da barlar. Ve buları hiç bir türlü azat etilmesine daa böyle bir soñu, bu çalışmaların soñu körünmey. Aynı zamanda çeşit türlü ekonomikada bağlar var Rusiyenen ve elbette Rusiye bu kendi zorluğında yerinde toqtamay ve Ukrainağa er vaqıt basqınlar yapmağa devam ete. Qırımnıñ durumu da şimdi pek çoq zorlaştı. Ve birinciden bu suv sebebi. Ve añlaşıldı ki, biz onı bilmeyik, bize onı söylemeyler, amma biz onı sezeyik, Ukrainağa Moskova tarafından çoq büyük basqınlar bar. Ve bu basqınlar işte birinciden Qırımnı çetke çekip qonuşmamaq, Qırımdaki bütün bu insanlarğa qarşı yapqan cinayetleri qonuşmamaq ve aslı qırımtatarların bu attiklerini biraz suvuq bile düşürmek, biraz suvuqlatmaq. İşte, ebet, men şimdi bunı açıqtan böyle söylediklerim vaqıt maña deyler, sen ne söyleysiñ, böyle şey yoqtır. Amma biz olğanını bileyik. Allaya şükür, bizim taraf, Ukraina tarafı buña boysunmay ve bu basqınlardan bu basqınlarğa razı olmay. Amma, amma, şimdi men añlayım uzattığımı, Ukraina siyasetçileriniñ içinde de çeşit türlü kişiler bar. Birisi bu suv meseleni qullanayıq deyler. Qaç kere geçen senesi, bu sene bu kanal içün test kibi böyle fikirleri bıraqtılar. Şimdi Moskova bu Qırımdaki köçülgen insanların kelecegi ne ola bilir eger Qırımnı qonuşsaq deyip böyle resmiy degil, resmiy, resmiylikten dışarından böyle sualler qoyalar. Ve işte bazıları maña köre dediler kendi fikirlerini. Ve şimdi qanunlar azırlana. Bu qanunların maqsadı Qırım azat etilse ve bu adaptatsiya kene de Qırım geri qaytacaq da azat etilgen soñ. Ve bu bir, bir bilgili bir zaman kerek olacaq. Oradaki bütün olğan olayları ya da bütün olğan oradaki bu yıqılğanlarını hepisini tiklemek. Ve tek binalar yıqılmay da, huquq yıqıldı orada. çeşit türlü biñlernen başqa olaylar oldı. Mana, birinciden, bu kişiler ne yapacaqlar? Qalacaqlarmı orada, qalmacaqlar? Orada biñlernen alış-veriş yapıldı, evler satıldı, bir şeyler yapıldı. Olar ne olacaq? Ya da orada insanlar mecburiy oldılar orada bu işğalcilernen işbirlik yapmağa. Misal içün, ocalar ya da bilmeyim, söylemeyim, işte, çoq meseleler bar. Ve bu meseleleri şimdi qanunğa gidirmek içün ekspertler çalışalar. Bazı ekspertler deyler ki, Rusiye Qırımnı azat etmesine çoq qarşı olmasın da, ve bu sebepten oraya köçip gelen insanları haqları olsun orada qalmağa. Öyle ekspertler varlar. Biz dedik ki, bir vaqıt bu olmaz. Çünki bizim milletimiz içün bu böyle bir başına bomba tüşürmek kibi. Çünki öyle de biz orada azınlıq edik, yüzden on üç, on dört protsent edik. Şimdi olar orada qalsa, biz orada yüzden ondan azca olacaq. Ve şimdi bu Reznikov, işte bu ekspertlerin bu huquqlarğa, leyhalarğa, proyektlerge gidirgen fikirlerini seslendirdi. Amma neden seslendirdi? Kendisi de bu fikirlerin tarafdarı. O sebepten. Onıñ içün biz qarşı çıqtıq. Çünki eger tarafdarı olmasa edi, onı seslendirmez edi. Mana, misal içün, men bu fikirleri bilem. Bu ekspertler böyle yazğanlarnı, hepisi degil. Amma men deyim ki, biz qırımtatar milleti olaraq, Meclisimiz olaraq biz iç bir vaqıt buña razı olmaq ve birisine bu fursatnı vermek. Ve sağ olsunlar, Ukraina toplumı da, ukrainler de bu fikirdeler. Qırımğa her bir şimdi 2014-nci sene fevral ayından soñra kelip yerleşken yabancılar Qırımdan gidecekler. Bir denesi orada qalmaycaq. Refat ağa, nasıl bu insanlarnı andan kittirmek mümkün? Siz Meclis reisi olaraq nasıl köresiñiz? Adamlar özleri, demek, cebinalarını alıp kiteceklermi? Nasıl ola bile bu? Şimdi Ukraina parlamentosında qanunlarğa qabul etildikleri vaqıt bu normaları birinciden tek temizlemek degil de, aynı ters normaları gidirmek. Çünki şimdi bu Reznikovge men ne içün dün o qadar böyle açuvlandım ve yazğanlarım biraz keskin edi? Çünki şimdi böyle ükümet, ükümette çalışqan bir baqan, ministr olaraq, elbette, olarıñ haqları var onda qalmağa demek, dersiñ ki, Rusiyedeki yaşayan bütün rusları Qırımğa davet etmek kibi maña körüne. Keliñiz, yerleşiñiz. Yarın ebir kün Ukrainaya qaytqan soñ Qırım, biz sizge bir şey demek, keliñiz da yerleşiñiz. O sebepten, elbette, böyle normalar iç qanunlara gidirilmesin ve aynı ters qanunlar. Ukraina devlet olaraq şimdi söyleyişi kerek ki, ve yazılı olaraq qanunlara gidirişi kerek, her bir köçüp yerleşken Qırımdaki yabancı Qırım azat olğan soñra bir ay içinde oradan mecburiy kendisi çıqacaq. Eger çıqmasa, qanunlarımız bar. Mana bugün, misal içün, Kiyevde Eger haqsız Kiyeve bir yabancı kelip yerleşse, eger onı o tutulsa, eger o tutulsa ve haqsız Ukrainaya girmiş olsa, onı yarın eki kün içinde onı buradan Qırımdan çıqaralar. Neçün o Qırım, Qırımdan deyim, Ukrainadan. Neçün Qırımdan çıqarılmacaq, çıqarılacaqlar? Mına, Refat ağa, tünevin bu haber çıqqanından soñ böyle keskin reaktsiyanı bergenler sırasında birinciden bu Milliy Meclis, siziñ yüzüñizde, e, Refat Çubarov olaraq, ATR telekanalı tezden bizni yayında aydınlattı ve daa bir qaç ukrain vatanperverleri ve ilâhre. Ve oldı. Başqaları olsun, siyasetçiler ve ve digerleri bu onıñ aytqanına böyle sükünetnen qarşılattı. Qol tutmasalar da, amma bir şey demediler. Sükünetnen qarşıladılar ve böyle yuttılar da dep aytmağa mümkün. Mına bularğa baqar ekende, elbette, bir çoq şübeler ne yazıq ki peyda ola. Mına eliñizni qalbiniñ üzerine qoyacaq olsañız, bizni, qırımtatarlarnı, Qırımnı, çünki qırımtatarlar mında büyük quvet, yani Ukrainanı böyle tutqan Qırım meselesinde quvet, bizni, bizim mentalitetimizni, aslında küreşimizni, halq olaraq ğayemizni bu iqtidar añlaymı? Barmı olarda bu añlayış? Siz olarnen kommunikatsiyadasıñız, belki bazılarınıñ nomerası WhatsApp-ıñızda da bardır. Barmı? Olar añlaylarmı aslında qırımtatarlarnıñ quvetini mında? Şimdi menim yerimde şimdi bir ukraineli bir milletçi olsa edi, siz ondan sorasañız özüñiz, bu iqtidar. Ukraina milletiniñ eñ teren duyğularını añlaymı ve qabul ete dese sorasañız ediñiz, o Ukraina milletçi der edi ki, yoq, aslı yoq. Çünki bu iqtidar Ukraina milletine kelişmegen çoq adımları yapmağa tırışa deyen fikir ala bilir ediñiz. O sebepten men şimdi bu iqtidarıñ kvalitelisine, iqtidarıñ aqılına ketirmege isteyim. Bu iqtidarda öyle bir kişiler bar ki, dersiñ ki, Ukrainaya degil de, Rusiyeye çalışalar. Durum öyle, gerçekten de, men burada siziñ içün böyle bir bilmegen şeyni açmadım şimdi, kendiñiz de bunı bilesiñiz. Amma Ukrainaya keldigimiz vaqıt, Ukrainanı devlet olaraq qonuştığımız vaqıt, menim çoq büyük ümütlerim bir yere gitmedi, ümütlerim qaldı ve saqlandı olar, ümütlerim var. Ya nege ümüt etesiz? Ümüt etem, Qırımnı azat etecek ve Qırım Ukrainanıñ bir parçası olacaq, kene de bu suverenitet orada tiklenecek ve orada bizlerimizin haqlarımız tiklenecek. Men buña tek ümüt etmeyim, biz buña çalışayıq. Men bazı şeyleri açıqlamayım, amma bu, misal içün, o Krımskaya platformanen bağlı biraz fikirlerimizin fikirlerimizi bildirdik bazı yerlerde ve pozitsiyalarımızı açıqladıq ve dedik ki, biz bu pozitsiyalardan iç bir şeyge taymaycaq ve o sebepten Qırım platforması beklediğimiz kibi ötkerilmesi içün bu meseleleri erkenden kendi aramızda qonuşayıq ve kendi aramızda kelişeyik. Baqarıq. İşni devam eteyik. Çünki şimdi baqıñız, bir de birisi tünevin bir yerde yazdı da, dedi ki, televizyon kanalımıznı qapatmaya tırışalar, aynı zamanda bizge böyle bir ekinci qolunen böyle dersiñ ki, bir şeker bergen kibi bu qırımtatar tili etrafında böyle bizge kelişken tekliflernen bizge tekliflerde bulunalar. O zaman orada da olarnen çalışmayıq ve aslı olarnen çalışmayıq deyip, maña böyle Teklifler de kele. Men böyle tekliflerni iç bir vaqıt qabul etmem, çünki burası devlet olaraq bize iç duşman degil. Ükümette bizi añlamayan, diplomasi şeklinde söyleyim, bizi añlamağan kişiler az degil. No, demek, bu kişiler kele kite ve kene de bizni añlamağan kişiler bu ükümetni tolduralar. Biz daa ne qadar, demek, 30 yıldan berli añlatmağa tırışamız, asıl da Ümütler de qalmay, añlata-añlata daa ne qadar añlatmaq kerek dep, halqımız da qalmaycaq. Ha, o türklerniñ aytqanı kibi, dilimizde tüy bitti añlata-añlata diye. Tamam, o zaman böyle yapayıq. Bu menim yayımdan soñ sondurıñız bu ATRni. Şimdi baqıñız, bir kişige bu qırımtatar nesi, atasözlerine kibi, bu bitke canı ağırıp da yorğanı yaqmaylar. Ve bu devlette iqtidar yüzden yüz Ukrainaya ve qırımtatarlarına qarşı da ola bilir. Ya Qırımda nasıl çıqtı? Amma bizler kendi hareketlerimizi devam etecek. Olar bizleri hiç bir vaqıt añlamaylar da o sebepten o zaman başqa bir yolunı kösteriñiz. Bizim bu vaqtecek alıp barğan yollarımız çoq yerlerde milletimize çoq ya çoq yardım yardımlar yaptı ve bazı yönelişlerde yollar açıldı. Öyle degilmi? Men şimdi Ya eger misal vaqtım olaraq mına kelgen Ukrainanıñ iqtidarında bulunğan altı prezidentni alacaq olsaq, Refat ağa, kelip de bizlerge bergen vadelerni angi birisini yerine kim ketirdi? İstediğimiz şekilde olmadı, amma kendimizi Vetanımıza köçtürmek, Orada ne qadar zor olsa da yerleşmek, kendilerimizi orada saqlayıp da balalarımızı yetiştirmek az şey yapıldımı? Eger 2014-nci senesi rus işğalcileri kelmese edi, siz oradaki 2012, 2013-nci sene ne qadar zor olsa da bizim milletimiz ne qadar bu yahşılıqqa deñiştiğini şimdi unuttıñız yoqsa o vaqıtta siz demediñiz? Çünki o vaqıt insanlarımız endi-endi bu 20 sene evlerni qurulmasından, bu yolsuz, susuz qasabalarından endi biraz küçlenip, endi biraz etraftaki başqa şeylerge diqqat etip, milletimiz kendisini daa çoq böyle bir küçlendirmek içün çalışmalar başlamış edi. ATR televizionını alıñız. Ya orada bütün bu şeylerni yapmaq içün az şeyler yapılmadı da ve yapılmadı mı? Ya bazıları bu Yapıldı. %100 siznen razım, amma bunı siz yaptıñız, bunı Meclis yaptı, bunı Milliy Areket yaptı, bunı, bunı şahsen siziñ muvafaqiyetiñiz dep saymağa mümkün, amma iqtidarnıñ degil, Refat ağa. Men size başqasını köstereyimmi? Eki milletni sürgünden. Baqıñız, siz şimdi biraz menimce yañlış bir yolğa ketesiñiz. Çünki bu yoldan ketecek olsaq, men daa bir keskince de söyleye bilirim. Şimdi men size bu seksen, sekseninci senelerin soñunda üç millet qaldı edi sürgünlikte. Bu Ahıska türkleri, siz Gürcistannıñ pozitsiyasını bilesiñizmi? Ya da bu alman, alman, bu Volga boyunca almanlar, nemseler. Bu Rusiyeniñ, men şimdi bağımsız Rusiyeni deyim, bağımsız Gürcistannı deyim. Siz bu devletlerin o o qadar qarşılıq olıp da o milletlerge kendi topraqlarına qaytmadıqlarını şimdi unuttıñızmı? Ebet, Ukrainada çoqsı biz qaytqanımızı istemedi. Amma devlet olaraq dediler ki, bu siziñ toprağıñız, siziñ vetanıñız, haqqıñız bar. Yardımcı olmağa becermeseler de, amma yolları qapatmadılar. Ve çoq yerlerde böyle oldı. Şimdi baqıñız, men siyasette bunı bilem. Siyasette hepisi qara, beyaz degil. Amma beyaz olğan yerlerde insanlar bunı körmege istemeyip de hepisi qara deseler, yarın hepisi qara ola bilir. Ukraina 2014-nci seneyecek kendisiniñ halını çekmege becermedi, çünki o qadar bu Moskovanıñ kontrolünde edi. Siz ne istediñiz? Bu qırımtatarlarnıñ bütün meselesi çezilsin de, ukrain milleti kendi meselesini çezmeyip qalsın. Onı hiç becermez edi bu devlet. Ya Qırımda bizge qarşı olğanları şimdi ne yerde olğanlarını bilesiñizmi? Moskovanıñ dibinde hepisi. Yani faydası olmasa da, zararı da olmadı deysiñiz. Men biraz şimdi biz böyle bir filosofik konuşmaya gittik. Biraz ayrıldıq başqa meseleden, doğru. Eger faydalarını, faydalarını körmemiş kibi olsañız, o siziñ haqqıñız. Amma men kene de deyim ki, beyaz qara olğan yerde hem beyazını körüñiz, hem qaranı körüñiz. Doğru. Refat ağa, mına kene de ATR meselesine qaytsaq, mına er sene devlet bile bir yañı şartlar uydura, yañı bir cezalar qıdıra ATR telekanalı içün, daa bir şeyler qıdıra, bile bir yıfaq olsa da, amma şamarlar berip tura desem, yañlış olmaz, demek, bile sıñırlarda olayıq dep. ATR şimdi bile bir basqı tibinde desem, yañlışmam. Mına nevbette Meclis ola bilmezmi? Çünki qırımtatarlarğa qarşı bu devletniñ şimdi munasebetini köremiz. Qırımtatarlarnıñ asıl da problemalarını körmemezlikke uralar. Meclisnen şimdi ne ola bile? Munasebetler olmasa, körmemezlikte olsalar ne yapacamız? Devamı ne? Biz çalışmalarımızı alıp barayıq. Siz şimdi meclis dediğiniz vaqıt toplantı deysiñizmi? Yoq, meclis toplantısı degil de, munasebetler, devletnen bağlı olğan munasebetler deyim. Çünki ATR telekanalını, köremiz ki, yıl-yıldan şamarlap turalar, sıñırlarğa qoyalar. Nevbette meclis olmaycaqmı deyim? Böyle munasebet ketişat olsa. Bu ükümette meclisni istemegen ve meclisni yıqtırmağa istegenleri de az degiller. Ne yazıq ki. Amma Bunı düşünip da şimdi bizim yanımızda omuz-omuzge olğan kişilerni de köreyik. Bizler 2014-nci senesi meydanğa, buraya, Kiyevge yüz kişi, yüzlernen kişiler olaraq ne sebepten ketmiştik? Ukrainanı böyle bir demokrasi ülke olması içün. Şimdi bu protsessler daa devam ete. Men şimdi, baqıñız, Bilmeyim, Qırımdaki şimdi seyir etkenleri bu bizim inceliklerimizi o qadar farqına varalarmı ya yoq? Olar belki varıdırlar, olar varıdırlar, emin. Biz oradaki inceliklere barmayıq. Orada böyle bir qonuşması böyle mümkün degil. Orada bugün eger baqmış olsañız, rus kişilerini FSBge çağırıp, Facebookte böyle ayrı fikir söylediklerini şimdi hapiske bıraqalar. Bu hepsi Qırımda ola. Ve biz Ukrainada bu olmasına, biz şimdi Ukraina milletçilerinen beraberlikte. Ve şimdi bizleri de böyle bir, bilesiñiz, böyle bir işte er bir şeyimizi suvuyıp, Qırımdaki kibi susqanımızı. Burada da çoq belki isteyler. Amma biz bunı devam etecek ve menim sizden bir ricam bar. Ne qadar siz bu durumnı köz ögüne alıp da qarşılıq kösterseñiz, bu qarşılığı kösterseñiz, eki şeyni ayırmağa aqlıñız yetmez. Devlet, Ukraina olaraq, ve hükümet, pravitelstvo, ve eksini bile qarıştırmañız. Bize Ukraina devleti, demokrasi, milletimizin haqları tiklengen, Qırımda qırımtatar milliy muhtariyeti olğan Ukraina milleti kerek. Ve devlet bize qarşı, ükümet bize qarşı olduğı vaqıt, burada da siz Qarıştırmañız da, devletni yıqtırmağa qarşı çalışmañız. O Amma qadarlıq biz değil. mında mına şunı aytmağa isteyim, siziñ sözleriñizge ilâve ve ilâve olaraq, çünki aqiqaten de biz bu künler içerisinde marafonlarnı yapamız ve siz de seyir etesiñizdir, bizlerni destek etkenler çoq, aqiqaten de, Ukraina milletçileri olsun, prezidentniñ firqasından, yani Sluga narodu firqasından ATR telekanalını destek etkenler Yani millet vekilleri çoq. Diger başqa Ukraina milletçileri bar ve biz olarğa şahsen çoq teşekkürlerni bildiremiz ve biz bilemiz ki, elbette, bizni destek etmegenler yanında destek etkenlerniñ miqdarı daa çoq, Allağa şükür. Şimdi baqıñız, eger vaqtımız olsa, men sizde daa bir şey söyleyim ki. Diñleymiz. Çünki kerçekten de bu Qırımdaki olğanları ve buradaki olğanları biraz farqlıq var da, biz onıñ inceliklerini köreyik. Misal içün, bu ruslar, askerler Qırımğa böyle kolonnalarnen kirdikleri vaqıt, o vaqıt Qırımtatar Milliy Meclisi olaraq meclis azalarınen birlikte bizler de bütün bu davrandığımız qırımtatar milletini böyle provokatsiya yapıp qullanmasınlar. Belki de endi vaqıtler keldi, bazı şeyleri yazmaya da mümkün, o vaqıt çeşit türlü planlar var edi Moskovada. Ve planlarnıñ birisi qırımtatarları böyle bir teren, qanlı bir provokatsiya ketirip, oları hepisini Qırımdan sürmesi. Yoq, vagonlara degil, Ukrainaya yollar açıp, rusların yardımınen, oradaki yaşağan rusların yardımınen oradan hepisini sürmesi. Öyle planlar da var edi. Ve o vaqıt bazı kişilerimiz bunı köz ögüne alıp, dediler ki, öyle çalışayıq olarnen da, ve biz kendi haqlarımızı olarnen orada tiklemege yollar bulunayıq. Amma Meclisimizde bu fikir tarafdarları yoq edi. Çünki Meclisimiz böyle dedi, provokatsiyadan qaçmağa ya provokatsiya yapılmasına areketler yapayıq da, amma ruslarnen işbirlik yapmayıq, çünki bu işbirligin soñu kene de sürgün olacaq. Añlatmay oldummı? Evet. Ukrainada aynı ters. Ukrainada ne qadar başımıza zorluqlar kelse, burada bu Ukraina demokrasi devlet olmasını isteyenler çoq ziyade, bu bizge qarşı çalışqan kişilerde. Ve burada biz hiç bir vaqıt bu Ukrainanı demokrasi yollarına çıqarmasına biz hiç bir vaqıt çekilmeyik. Devletnen burada beraber olacaq her vaqıt. Çünki burada bize sürgünlik ne vaqıt Alla köstermesin ya da zorluqlar başımıza kele bilir, eger burada Moskovanıñ kontroli olsa. İşte bunı köz ögüne alayıq. Refat ağa, qırımtatarlarda bizde Ukraina devletinden bile munasebet qurğanda, bizim printsiplerimizge köre printsiplerimizni saqlap isteklerimiz olması içün qırımtatar halqında şimdi eñ esas küç nede, nasıl küç? Barmı şimdi bile küçümiz, demek devletke köstermek içün biz halqmız, bizni aq-uquqlarımız bar, olarnı demek riayet etmek içün dep? Bizim küçümiz birlikte ve adaletlikte. Birlikte degenim, işte, milletimiz boysunmadı bu rusların, işğalcilerin, rus işğalcilerin ögünde. Bu boysunmağanı dünya içün çoq önemli. Ve bu yedi sene devamında, bilesiñiz siz, bütün ATR bunı köstermişti ve ne qadar añlatmıştırdı. Bütün bu meydanlarda Birleşmiş Milletlerde de olsun, ya da Avropa Güvenlik ve İşbirlik Teşkilâtında olsun, Avropa Birliginde olsun, Qara deñiz etrafındaki ülkelerin toplantılarında olsun, hepisi qırımtatar milletini çoq ürmet ete. Hepisi bu meydanlarda Qırım Rusiye toprağı olmadı ve iç bir vaqıt olmacağını bu pozisyonda turalar. Bu birincisi. Ekincisi, Ukrainada dünya beklediği çoq bu deñişmeler yerine kelmedi. Ukrainada tek qırımtatarların ya da tek ATR'in meselesi çezilmedi. Diger meseleler de yüzlernen çezilmemiş. Birinciden bu korruptsiya meselesi. Para hırsızlıq meselesi. Ekinciden bu bilmeyim sağlıq meselesi. Üçünciden işsizlik. Dörtünciden aylıqlar küçük. Baqıñız men daa vaqtıñızı çoq almayım da. Ve bu meseleler, bu problemalar çezilmediği sebebinden burada çoq büyük tartışmalar ola. Biz qırımtatarlar bu tartışmalarda bizim aletimiz, instrument, böyle bize yardım yapacaq aletimiz tek adalet. Biz kendi pozisyonımızdan hiç bir vaqıt taymacaq, boysunmacaq ve bu bizim pozisyonımız ille bir vaqıt milletimizin haqlarını tiklemek içün soñunacek bu pozisyonımız, adalet pozisyonu bizge kendisiniñ küçüni kösterecek. Men başqa, başqa böyle bir nelerni bilmeyim, çünki bizim qolumızda yüz biñlernen kişiler yoq, bizim yanımızda, qolumızda degil, bizim qolumızda silâh yoq. Bizler, işte, mana kendimiz, milletimiz orada rus işğalcilerin qurğan şartlarında, bizler de burada milletimizi, Qırımnı qorçalamaq içün milletimizin bütün bu isteklerini, haqlarını ve adaletini qullanayıq. O qadar. Böyle ruhlı bir dalğada noqtanı qoyayıq öyle ise. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, biz ile bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Eyiliklerde körüşkence, inşallah. Refat Çubarov, Qırımtatar Milliy Meclis reisi, biz ile canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, biz ise qayda zamanğa ketemiz? Şimdi ise ukrain tilinde Zaman yayınını baqayıq ve ondan soñ qırımtatar tilinde muzakeremiz devam etecek. Bunıñ içün ATR telekanalından ayırılmañız. Körüşkence. Körüşkence, dostlar.